Kas esimesama? Jaa. Vaata, mardipäeval on siuke asja, et ei tohi puid teha. Ei tohi päeval. Puid lõhku. Ei uhaldi kullu aruga, kõik talvepuud ära. Ja siis me Märtiga mõtlesin, võtan ta kaasa, lähme küla pealt rallama. Ja käisime seal üle tee majas ära. Laulsime hääled ära, tantsisime jalad alt ära, aga jäime natuke järgi ka siia tulla. No aga ma tahaks näha, mitte siis. No, lapsed küsivad kohe mõistatusi ja kohe arvad ära. Kes tuleb appi mulle? Nii, kes küsib mõistatusi? Härg, ole hea. Alek. Pikem kui mõõk, kõveram kui nuga. Noh, mis on? Mis filmite siin on? Vinge kui mõõk kõvera. Jube hea vastu. Vingekaar! Ei ole. Ei ole. Vinge kui mõõk kõvera kui nuga. Ei ole ka kodu teere tõttu. Ei ole. Ai. Kes ütles nuga? Tupli. Tupli. Hurra! Tule siia. Sinul on oma loome tuline mõistatud. Tule. Tema võtas ise välja. Kaks südant üks keha. Ma tean, mis on. Rase naine. Mis asi? Rase naine. Rase naine. Ta sai väikse vennikese, aga ise mõtles. Meil on veel mõtletud. Vaata mingit Marti tantsu koskad, mis huvitas. Meil on tantsu... Marti laulu. Oskame küll. Vaat, mina tahaks Marti laulu. Nii, aga siis kui järgi laulad. Ma laulan Edgale ääle ära laulmida, aga nüüd on teegi järgi laulma. Me tutvustame ennast siis, jah? Mardi isa isakene teine, Mardi vennakene rühma teie, Mardi lapsi. Rühma teie, Mardi lapsi. Me tulime kooli maja kaema. Me tulime kooli maja kaema. Mis te teete latsekese? Mis te teete latsekese? Mis te teete õpetaja? Mis te teete õpetaja? Mis sa teed siin jaagukene? Mis sa teed siin jaagukene? Kas te teete? Te tarku siida. Kas te teate tarku siida? Maana sõnu mõistatusi. Maana sõnu mõistatusi. Maana rahva tarku siida. Maana rahva tarku siida. Meil on ilma teade nüüd. Aga ka hea. Nii, pilvik ja milvipõlvik. Ja siis oli see taiga. Kui Mardi päeval külmetab, siis Kadri päeval... Oota, las ta ütleb. Soe. Sina ette ütle. Siis Kadri päeval olevad soe ill. Nii et Kadri päeval siis soe. Täna silma põhjal. Täna silma põhjal on praegu -kraadid ja hall on maas. Kuidas oli kurgede hanedega ja luikedega lapsed? Kured läinud? Mis ilmad? Kurjad ilmad. Haned läinud? Taga. Luiged läinud. Lumi taga. Lumi maas. Meil on tugi. Miks Tart lamas hoiab peitse kogu? Jaa, tema meil täiesti kõige targem lamas. Ma lasin ta korraks lahti, ta kogu aega. Nii kui lahti laseb, läheb targaks kohe ära, jah? No tore. Nii, ja siis kui on loode tuul, on taevaluud. Mis see tähendab? Mis siis taevas on? Lumi. Ei, siis on taevas ilma pilvedeta, nagu luuaga pühib pilved taevast kokku. Need on meie ilmateated, kuid ennustused. Mis sina ennustad nüüd tuleviku kohta? Mis saab jõuludajagi uuel aastal? Mina ennustan seda, et mina olen tähele pannud seda, et vanarahva tarkus enam ei pea paika. Ja nüüd kogu tõde on kas TikTokist või Googlist. Nii et peab vaatama. Aga kui aken paistab läbi. Ma ei tea, okei, no pese vastu, et ei paista. Selge.